Шайды достар, бұл аднаның да оңғы иртен сәккей тұрып тапшыруы тамам деп айтсақ була. Әмма енді біздің даими тыңлаушыларыбыз, тоғры юлдашларыбыз білі. Хәзір бұл мезгілде біз яңы йымғақлайбыз. Иртен сәккей тұрыпты әр йыма ер менен. Күн ера рубрикаһында аднаның иң мөһим мәсьәләһен яллайбыз һеҙҙең өсөн һәм был аднаның гына түгел. Һуңғы бернисә аднаның да иң мөһим мәсьәләһе ул әлбиттә тел менән бәйле. Әйе, туган телде өйрәнү, башҡорт телен һаҡлап ҡалыу һәм башҡаһы. Ошо мәсьәләне беҙ йырға һалдык. Тыңлағыҙ. Әллә илап алаһы, әллә йырлап алаһы, әллә йырлап алаһы. Күн йыры. Үҙемде башлар алдынан рәхмәтемде белдерәм. МС баш был көйҙө яҙған, ул ҡаршы килмәҫ, беләм. Тәүге тапҡыр рэп уҡыйбыҙ. Беҙгә ҡаты булмағыҙ. Нимә килеп сығыр икән? Үҙебеҙ ҙә ҡурҡабыҙ. Ҡуйыла, имзалар ҡуйыла, ғаризалар йыйыла. Ниндәй тел һайлай бала, ата-әсәнән һора. Бөтә донъяны яңғыратып мин уран һалырға әҙер. Туған телде өйрәнергә ниңә рөхсәт кәрәк хәҙер? Киләсәктә әлиф баға бәлки һалым индерелер. Ата-әсәләрҙең башы ҡайнап бөттө инде хәҙер. Урам буйлап атлап киләм, ике ҡулда кеҫәлә, алда барған әсәйҙән шундай һүҙҙәр ишетелә. Туған телдең кәрәге нет, ул бер йәндә генә кәрәк. Үҙ телендә имтиханды ребенок нисек бирәсәк? Ат түгел бөгөн ундайҙар, үҙ телен һөймәгәндәр. Туған телдең мөһимлеген улар әллә белмәйҙәр. Икмәк тотлыҡ русаһы менән бала тәрбиәләйҙәр. Балалары хатта беҙҙең юлдашты ла белмәйҙәр. Туған тел ҡамасаулай башҡаларҙы өйрәнергә. Уфаведение лучше беҙ теләйбеҙ белергә. Әйтер инек матур итеп ошондай, әсәйҙәргә уйлап һөйлә, артыҡ шашма. Мәрйәм апайҙы көйҙөрмә. Ҡуйыла, имзалар ҡуйыла, ғаризалар йыйыла. Ниндәй тел һайлай бала, ата-әсәнән һора. Яҙыла, тарихым яҙыла, барыһы ла яңынан. Биләүҙән белер бала, барыһы беҙҙән тора. Булды, бөттө. Бүгөнгә тамам, достар. Хушығыҙ.